wambiani ndrongoo ndro, ha ufaswaha, ukaya e rendez-vous ya nkuu, nde dimanche idjao. Tsimwambiani tsena kana mtulileze roho, ba ngamdjuao mahala mwatsunguwa, mwende, ngaridjuao mahala ratsunguwa tsena, ridje, baada ya Mwenyezi Mungu, hafanya ndola inu, rangu ndo winguni, ya, he mwanashe wangu, Said Yusuf Sharifu, Ahli Jamali Lele, ne mwana hangu, Kalatumi Wali Umara, ha? Mwenyezi Mungu azi Mungu ya mbinguni, halafu ngazi timu, ngazidjo timu ahe. Haizo, kwezi mbaba hangu Musa Djumwa. Ikao leo, ngamfasiri ndrongoo, bahi na wakati nitsamba, nisha tsamba mbaba hangu, mbaba hangu, mbaba hangu. Wendja mwazima, we mbaba hangu swafi, swafi, swafi. Akaya, Hamada mna mdji wa mna mdja mna tamu, na Djumwa mna tamu. Iyo nde fasiri, ya uka hena wakati, nitsamba mbaba hangu. Iyo nde mana namba ka wendja mwazima. Haizo, karina ka hamba zindji haka hena wakati, amtso mweshelezani ka, badi pvanu e rendez-vous nkuu, bo Mmadali, mwanama la Rose, badi ne dimanche idjao. Tsi bahi amtso mtulizani ze roho, be ishi ngamdjuo, uka kamtsina harara. Uka mtuliliye, ba sontsi piya ngaridjo hula rinwe, riyehe tsena. Haizo, hama kawaida, e djumwa, sirubale mwana, ridjana ya siri, ehe liriko hamba, ekimila nantsi. Yapvo, sasi ridja. Sawa ne heli mwaka urilinda. Haizo, hudja pvanu, ritekeleze mwana ya waswili hondani, pvaha mafunvu ya kimila nantsi ikao, yo kaikiri wandru wado ya pvira. Yapvo, ribaliya riyali zili mingo mfukare. Ikao, ezi huye mingo mine. Mampozi gelegele. Eze mingo miraru, iyo, amuhuniko udjo mfenye chai yale ya maudu kotasi. Haizo, ngarishukuriao haku, haku, haku. Na ngaridjiviwao. Mbaba hangu Musa Djumwa, edi waribaliya, ngaridjiviwao. Haku, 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 haku. Ngarishukuriao, ngarishukuriao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enda mdjao baba, mna uwele Ngazidja. Kwezi watukufu, mwaridjiliya pvanu, pvanu pvitsile mkalimani, sabi mi mbaye. Mi mbaye hundahoni, she mkalimani, haudure. She ndjadjo kandi, ndjadjo hima pvanu, ndengele fungu linu, nilonge, ngilo ne mwinyi. Sha le lima, lima lilo pvanu, nishukuriye, nipveshe marahaba, haukaya, undwandisa mata simpamba, lazima nga iho ngiyo na mahususu wahe mkalimani. Sha pvi mi nde wonyi mdjuhu wahangu. Na mkadolokele shunda he mdjuhu. Sha, windini, parisa le limani, nge fu. Abu yapvo, ngaripvesho marahaba, baye hutuba tsi leo. Ye hutuba, le mfumbili kamwa. Woridjo kana mwo, riyeshina mwo, rirenge shuhuli inu, rirenge ndro, haukaya linu tsuru shaye laka mtsaha mahususwani, le mdrumme. Sha la mwakaya, walmalu walbanun. Au kikeje jo kibiriko mandri haraye. Na Mwenyezi Mungu yo nde kalima Mwenyezi Mungu yahamba. Abu yapvo ngarishipvesho marahaba, kuna hima pvanu, na, ndona muna hima pvanu mshukuriyao. Sha namwambie bwana harusi kati donde mamsomo kabande mdru mshatu sontsi. Kati joba kai wendo bi. Izo ngotso djenda nene na wena. Abu yapvo watika besho marahaba, hata mkalimani yadjo hudja, yadje ushindane na wena ye, sha mzama ya simpamba bali hakati muo. Hani adhiya, ikati utrendeya, utuka bali la hudi mudigo. Irudi swali hi bwana, wali anzaya. Lazima ende shefu ya kudahuni hunu. Abu lazima badi ya mze swali haroha. Izama da haroha. Abu lazima ndege baba na inu, sha tsi wakili mdru ya ndo yeo kalimani, sha hahudhuria, ngamtsa msamaha, marahaba, na yo, timize shuhuli na heri, insha Allah Taala. Ndike na mori timizi, insha Allah, Uri unde wana na mali, inshallah. Inshallah. Uri nke Fatiha. Naam. Amin.